นมูตสังพิกะเวะตาวอระหะตาวสัมมาสัมพุทธัสสะนมูตสังพิกะเวะตาวอระหะตาวสัมมาสัมพุทธัสสะนมูตสังพิกะเวะตาวอระหะตาวสัมมาสัมพุทธัสสะអ្នកមកធរតនតយស័កខ្ញុំព្រះករណមិជ្ជសូមគោរពនមស្ការចំពោះប្រជុំ3នៃបត្រៃរតគឺពុទ្ធរតន1កៅគឺប្រពុតធម្មរតន1កៅគឺប្រធាននិងសង្ឃរតន1កៅគឺប្រសង្ឃដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លារូបេជេវន្តរាយាចឧបណ្ណាជេឧបតិវីពុទ្ធាទិអនុភាវេណៈដោយអានុភាពនៃការគោរពតាំងបាត់ដំណសការនិងសង្ខេបបែបបាត់ថ្លៃមកខាងលើមានគុណប្រពុតគុណប្រធាននិងគុណព្រះអរិយសង្ឃជាប្រធានសូមរតនៈ3យ៉ាងខាងលើនេះជួយការពារនិងបញ្ជាបង់ដល់ឧបទ្រពឧបវន្តរាយការលក្ខណីទាំងឡាយបើទុកជាទុកតូចក្តីធំក្តីដែលបំរុងនឹងការកើតមានឬក៏ការកើតមានហើយទៅដល់សន្តានប្រតិទឹកចិត្តកាណាលោកចាស់ញោមញាពុទ្ធបរិស័ទសាធិសកបរប្រស្រីនិងសម័យប្រានទៀនប្រធាននៃកិរខានតលសូមឲ្យសេចក្តីទុកសោករូបនិងភ័យទាំងអបាមនុស្សវិលៀងបាត់បង់ជាអនរធានចាប់តាំងអំពីពេលនេះតរៀងទៅអេតោបរង្គយំធម្មទេសនង្គេសសាមិតិតៃអំពីការគោរពបាត់នមស្ការដល់សង្ខេបបាច់បាត់ផ្លៃមកលើប៉ុណ្ណឹងក៏នឹងតម្រូវនឹងត្រូវដល់ទេរវេលាដែលខ្ញុំប្រកាសអាត្មានិងអរតនីរលឹកយកនៅបធរដែលជាពុទ្ធអវាទនិងពុទ្ធបញ្ញត្តិរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរមគ្រូជាអម្ចាស់ដែលយើងមកសម្ដែងប្រទេសនិងចែកជូនកណាលោកចាស់យោញាប្រស័យទាំងអស់បានព្រះសន្តាត់និងស្រាប់យកនៅចំណែកផលានិសង្ឃទៅតាមនិស័យជាខ្លារៀងៗខ្លួនដែលឯកនេះវេលាឱកាសគម្រាបថ្ងៃនេះគឺស្ថិតនៅក្នុងសង្គមក្រុមគ្រួសារបតិការប្រស័យរបស់ដំណឹងវិញ្ញាណខណ្ឌនៅលើបតិទៅទៅថ្ងៃនេះគឺទាំងបតិតាប្រុសស្រីទាំងបតិសាបតិបង្កើតចៅវសាចៅបង្កើតទាំងអស់ស្រស់ស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកឆន្ទផ្ដើមនឹងប្រារព្ធប្រព្រឹត្តធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីបុណ្យគម្រប់ខួប3ឆ្នាំនឹងតាពុស្រាពិធីបុណ្យគម្រប់ខួប3ឆ្នាំនឹងតាពុស្រាកម្មវិធីបុណ្យថ្ងៃនេះគឺប្រារព្ធទៅព្រឹងប្រារព្ធនៅនឹងកែអឋានរបស់លោកស្រីអានកំឈុនស្ថិតនៅផ្លូវ388សង្កាត់ទួលស្វាយព្រៃ2ខណ្ឌចំការមរាជធានីភ្នំពេញនេះឯសម័យប្រាំទៀនប្រធានអ្នកដាច់បន្ទាល់មានដូចរៀងនៅក្នុងកោក្រាមនេះស្រាប់ទី1គឺលោកស្រីអានកំឈុនទី2គឺលោកទឹកសខានិងភរិយាប្រងទាំងបាត់ទី3លោកពុទ្ធសវណ្ណានិងភរិយាប្រងទាំងបាត់ទី4កញ្ញាទុច្ចិន្តាទី5លោកពេជ្រធីរិននិងភរិយាប្រងទាំងបាត់ទី6លោកស្រីពេជ្រកណ្ឌិកានៅស្វាមថ្មីប្រងទាំងបាត់ទី7គឺលោកពេជ្របញ្ញានិងភរិយាប្រងទាំងបាត់ទី8គឺកញ្ញាបើតលឹងទី9លោកស្រីបើតាវិញនិងស្វាមីប្រងទាំងបាត់កម្មវិធីបងថ្ងៃនេះគឺអាចប្រព្រឹត្តនៅខាងឡើងទៅបានអាស្រ័យទៅតាមអ្នកទាំង8គ្រួសារទាំង8អ្នកខាងលើដោយមានរៀបរៀងនៅក្នុងកោក្រាមនេះស្រាប់បានស្រស់ស្រួលមួយមតិគ្នាជាឯកឆន្ទប្រើនឹងប្រារព្ធប្រព្រឹត្តធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីបុណ្យគម្រប់ខួប3ឆ្នាំនឹងតាពុស្រាក្នុងគោលបំណងតែមួយគត់គឺដើម្បីប្រមូលដល់កងការមហាកុសលទាំងអស់នេះឲ្យទូជូនទៅដល់លោកប្រពន្ធឲ្យទូជូនទៅដល់ជីតាដែលលោកបានបាក់បែកចែកឋានពីលោកនេះទៅកាន់ប្រាក់លោកប្រមុខអស់រយៈកាល3ឆ្នាំនឹងថ្ងៃនេះមាននាមប្រកាសលោកឧបាសកពុទ្ធបើជាប្រធានថ្ងៃកម្មវិធីបុណ្យថ្ងៃនេះគឺប្រព្រឹត្តទៅនៅនឹងថ្ងៃសៅរ៍ទី17ខែសីហាឆ្នាំ2013តម្រូវត្រូវនឹងថ្ងៃ11ខែធ្នូខែស្រាឆ្នាំអាសាញ់បញ្ញាពុទ្ធសករាជ2557ណាឥឡូវនេះគឺញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់បានតាំងតំណែងលើនឹងជ្រាបគ្រប់គ្នាហើយណាថាថ្ងៃនេះគឺបតិតាប្រុសស្រីចៅប្រុសស្រីរបស់លោកប្រពន្ធពុទ្ធទៅជាតាពុទ្ធទៅទាំងអស់បានស្រស់ស្រួលមួយមតិគ្នាជាឯកឆន្ទលះបង់នៅរញ្ញៈនៃកតកម្មនិងពេលវេលាដើម្បីតម្លៃប្រារព្ធនិងប្រទេសធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីបុណ្យគម្រប់ខួប3ឆ្នាំនិងពិធីបុណ្យតាទស្សនាហើយរឿងគម្រប់ខួប3ឆ្នាំនេះញាតិញោម
mà bị chạy chân sai ác môn môn nhật nhóm để dọn tới chạy tới nhật nhóm phòng bàn sạp nhấp nhoi nà hơi đại bị thi con cùng rốt khu bay chân nằm cả đây bị thi con cùng rốt khu rằm bi chân nằm cả đây mùi chân nằm cả đây bi chân nằm cả đây mở rối thang ngay cả đây cùng bi thang ngay cả đây bay thang ngay cả đây mùi thang ngay cả đây bệ đờ miên của phía và ông trung trạc của các sầm đầy thả ra bị thi căm tầng lại nà đại nẹ tầng lại thua lên nông cô bồng non tại mùi cốt cư đầm bay của mong là đo con ca mà hai cửa sau tầng hòn nút ở tung chung đoàn lộn nẹ đầm miên côn để lộn ban bạc bay chạy khan vì lộn nghe tầng can bạc lộn cầm một hai ra bị thi căm tầng lại nút tại thà cốt bài chạp chỗ chỉ sang cả tác tệ khả năng đâu cả tiên tầng hòn ta nếu nhẹ nhóm nhóm thì ông chèm mọt xong dây dây đẹp khai tôi xoay bay bì sao ta xoay để con thạc đây hay ta nhận nhau mơ mốc bên miền thọc miền nạ tàu cửa xuống tại anh nhập đài chẳng sạch xoay hay chẳng ảnh nhóm ý ý đạc như tích tông ai dây tùm tay xoay có ảnh nhóm mà nhóm khát tâu thơ con ảnh nhóm ý ý tâu tâu là nạ cụt cái chiếc rung dương nóng với lọ buồn mai mai tầng ốc nóng sạch tập bật nai trong ban hụt lọ hay mềm mềm gì mềm ớt ủa bà mình chẳng mình chăm bạch đàm cô là tình hàm sỏi nó dây nó răng liếp đầm bay ấy tha đầm bay xa rụt nâng ấy chân bà chân xa to lịch vừa phân ri ri chạc là ca na dương ảnh dân chênh lên đây ta hạ ra tây bằng dương khẳng khăn nông nô miên sẽ gây chạc là tài bao khẳng cao dương ảnh dân ọt chênh lên đây ta chạc khẳng khăn nông cầu bìm sợi chạc là nông còn tay mềm mềm gì mềm ớt chân hàng cây trẻ nhâm chênh so với trẻ thơ chạc hàng nông nông và trẻ là đây chân trời trẻ là phong bằng áo chất trẻ là trẻ đo đi riêng trong ca sạp của thông mình thì dư ấy vừa mám nhật nhòm mà sẵn tay chiên cả lạc màu nâng chọc ấy ấy vừa về bên tên dàn dư nắp bi màu chiên ấy nâng chọc ấy tụ kê mùi à lớn bị trẻ nhật nhòm cho một cằm thịt quân bằng dường mình ấy bị thi quân mình lấy cư lạc mà bàn bị trẻ càng tàm ấy à bên đầm biên của phía và ông được chặt chỗ bị thiên cam khai mít có ông chặt chỗ non ấy nhẹ nhõm non ấy khẳng đàm mình sang cả tám kẹt cả nam nông cửa tiên non ấy sọc sờ bài bòn nè à lại đây cứ nhẹ nhõm chặt chỗ chỉ sang cả tám kẹt cả nam nông cửa tiên ai sang cả tám kẹt cả nam nông cửa tiên cứ hai ban bị chẹt nhẹ nhõm nhấp nhoi là hai ngày mít cứ ở trong bị chẹt bị kẹt cả nam nông cửa tiên thì tới nó nhõm đời xa dòng từ chạm nơi bị chụp tới dần dòng sẽ đạp tới bị chuan tại đây văn tay và xanh tên không vì nắng có đôi không còn dần dòng à lời nắng trong từ xua tập chặt dần dòng chưa bị sát xuồng chặt đàn con xanh tại tay trong sẽ đạp bị thi cam còn nhớ rưỡi phải trong sẽ đạp bị cô thọ em xì nắng dần dòng xua sẵn trong sẽ đạp còn dư người nắng rưỡi trong sẽ đạp cô thọ em xì trong sẽ đạp con người nắng món á à còn à lần đấy cứ sắp tiêu con lên tiền hai mươi tên bạn lại tiêu con của bạn do từ trả tới cuộc sau môn môn biên trả thái nhiệt dòng có sắp cho anh à lần đấy trả con có sản ông cô chồng sắp con qua thái ta là tới bị con qua à lần bị trả nhiệt dòng nói nhiệt dòng riêng sang cả ta tệ cái nào đâu có tiền nhiệt dòng vô biết cùng rốt cuộc dần cùng rốt cuộc cùng rốt bên này tài dương thưa ở cổ ách chừng lo nói nhiệt dòng cùng rốt ở tiêu hoa thà không mùi sắp và ta miên cầm pi ngay cùng rốt khuôn đó nhận nhóm nông mùi sạc và đam miên phẩm bi ngay cứ phẩm bi ngay đông nguyên mùi ngay sầm ra cầm nọt đăng tha ngay nước chịt ngay đồng rau trâu lần hai mùi sạc và đà hào nông mùi thay một hay cùng buôn thay ư xa sập ngay miên ngay trong coi mùi ngay sầm ra cầm nọt đăng thật ngay nước cứ cùng rốt mùi thay hào nông mùi nam pi từ đọc thay bay rồi học sập ràng thay miên ngay mùi ngay sầm ra cầm nọt đăng thật ngay nước cùng rốt mùi nam hào chân biết cùng rốt cư cùng nọt do ngay ná đại sừng quan tha chiều ngay trong coi sừng rạp dương cùng nọt đắng cùng rốt mùi sạp và đà cái đấy cùng rốt mùi thai cái đấy cùng rốt mùi nam cái đấy đôi khi nên là ngày này cùng rốt bay nam chấn giờ nhom đắng á tại ngày nít cư chiều ngay cùng rốt khuất chỉ ta rồi bọc nhom lô bọc cục rồi bọc nhom để qua bàn bạc bay chạy than bị lộn nên càng bạ lộn mất ông để dạ cao bay nam lần ngày này mà nên quan tị đa pro say được không và cận ngày cận khai bị trai nó nhập nhóm tỏ cận cả sông bàn lường chẳng dương ai cũng nằm đăng tâm thạc ngày nít cư chịu ngay cùng rục khuôn bày cho nam còn lột ngày đăng hai đại kỳ ai sống qua thác chia cùng rục biệt thạc cùng rục đăng nhập nhóm đòn bê đa tu sà đà nâng nhờ này thầm một bị trả thiết cư chung lò bắn đòn bê tu sà nên này thật vừa ở cục ạch chẩn lọc bình lệnh ạch khoa chẩn lọc bình lệnh nát nhập nhóm
dừng rung bia tầng ông nâng mau đây là ma bị chết thằng đang mệnh tha bị thi cam nít cứ ao chặt chỗ chia sang cả ta kẻ khả năng được tiền ai sang cả ta kẻ khả năng được tiền bèn đồng yên của kia và ông được ao bài bia nâng mau tha chỉ tiên để dừng vừa hai đồng cầu tiên nâng lọ hai đồng sọc nếu đôi ngày nên bọn thì đa bọn xoay bọn lô của bọn cội bừng chỉ ta cội bừng đại bất thị đa bất say tận ông rồi lấp nát hơn con lô trong chun bay chun tập chun nông chầm nay tay sạch lời cả bạc ca áp thạ bò được tha sập quần áo sao bay tay sạch lời cả bạc ca áp thạ bò được tha tận nước chun rồi lốp ra bạc to tay to tận tiên bị ọt ca miền tây ca vừa quan tổng bình tiên nhà tiên tam để dạ lục ngạ đầm liền sơn miền và sông chỉ có thiền đôi ngày đằng chân chân miền tây ca vừa quan nhà tiên tam để dạ lục ngạ đầm liền sơn miền và sông mười cốt tớ con của sao lúc ai sẵn lại khó tỏ phốc và ca đầy chôn bằng dường bàn ai thằng ngày nên mà khơi nhật nhôm nơi rôn con dường khơi ta lọ đây đại xa nhôm chả đang phấn đồng con nhôm miền vây cả đá mà sẽ đạp hòa chờ và rôn con xem xếm chỉ tu tớ khơi ta bạch trăm và vây lưu chỉ liêu vây vây trong cầu thế để còn mà đạp hòa ai có ăn sân miền ta đấy bằng ngày nó còn sân miền ta đấy miền đập hôn cỏ đây nhật nhôm mới cháu để dây dây chẳng hãy bàn tân than lỡ tân tê và tỉ đá nông vì miên mũi tê và tỉ đá rót quan óc tê của bọn miên tầm ọ hề tà ta miên là mũi thế để bàn tân hay tê và tỉ đá miên rót quan rót mền ọ đời xa ấy đời xa dây dây nó sần xong cốt nó nằm lại nên sẽ đầy lõ nó bàn cháu đến chiều tà ta chuông cá còn đục của con đục hạ để dịa bạc quan đục dây còn mau đất bằng đáy quan châu sạp thò thì còn quay tóc cả trang đưa cả tên na chuột vào đây vài năm rồi bao cái tên xong mà sạp kho của mà này chân màu trái để dừa dây băng ngay nhớ khơi chầm rong dạt dòng chia bị sát cư bạc hoa mà vây đang bạc hoa mà vây vây mấy đường vây cả ta nó mà sạp kho trái đưa sạp bạc kho thừa quân dạt dòng mà ở trăm bạch là hô tàu bạc hoa mà vây đưa chỉ riêng vây thế ra đường biên cũng thế và ông trông trang và ca sầm đây là ca sầm xong là con nó nằm lại đây sẽ đây lọ miền ca ao tiên là xa xa chẳng ra người ta như vừa nên đi ở trăm bạch là hốt đòi chắc bàn dương ta xong xa bàn thế ở trăm bạch là hốt đòi chắc bàn dương ta thua tiền bàn thế ở trăm bạch là hốt đòi chắc bàn dương ta chẳng ra người ta như vừa nên bàn thế hay có ở trăm bạch là hốt đòi ta chắc bàn dương mà sạp ho bàn tay nó nhẹ nhõm vây na có sạp thò bàn vây na có tờ sông sơ bàn khắc kỳ thai trên á để con chạy thái cả nam hiên toàn tờ sông sơ lấy khai kẻ hào cả nà dì để con chạy thái cả nam toàn tờ hiên tờ sông sơ lấy khai kẻ hào cả nà tá của cả nà nực mến ấy tờ sông sơ lỏ xì ấy ọc cá để con lưu sô kỳ thai chân á à nó kỳ thai đó nhật dông mình đẹp thai nà bèn mà gì kỳ thai đó mình đẹp thai thế và ông nên phải chạy thai nè tờ sông sơ lỏ xì ba này nà ọc thế nhật dông và ông tha rô si bán tờ sông sơ áo tờ bà con tôi sở má chi vô ca chỉ châm chỉ vật tớ sở má cầm bằng tắc ca nghiêu trâu và ông nên bị chạy thả nèo tờ sông sơ rô si bán ở đây châm cầm thay khai mềm khuấy còn mà sạp thò bán mà sông sơ bán chừng lại người ta khi mình đi bán đôi cái niệm rô chạy nâng bên trăm bây tòi chạy tòi lại chạy rung biến bán ôi chmô tờ chạy ở đây bè đầm miên bực hiếp và ông sẵn đây tờ chạy nâng miên là hốt tao tờ bày tìm mối chặt đời vây tìm bên chặt đời quân là thoi tìm bay chặt đời chiết là cầu chặt đời vây đôi lục dây lục ta chứ nghe chặt sập bay sập nắng dương sập đời chặt đời vây hai chặt đời rung riêng hai chặt đời vây hai đòi bên mối tiếp áp chạm bay rung chặt chân ban mà sần sầm sẽ đây lo bàn thế cứ chặt đời quân là thọ đôi con pro say ngày nị con pro say ngày nị dương rung nâng mây mát tại dương chắc đời con là thọ ê ở nhà quạt đeo của mối đen đai cho quên dây say không chọc tôn không ai sợ anh tiêu tiêu sáng rồi đi đẹp đẹp con chắc con tôn con bon con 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 chắc con yên con mắt con bon con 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 đẹp son con chắc đẹp thì cha nhọt chân toàn đấy nhỉ nhóc toàn lắm toàn nhọt chân mình tính tiếp đấy à lại lấy cứ phải chạy nhận nhau không được ắt mà phải chạy khăn đơn tha sẽ cái đây là o nếu cứ ắt chạm bay toàn phải chạy bàn dương sần xong sẽ cái đây là o cao tư cứ quay mây nếu có nhiệt nhóm ai sần xong sẽ cái đây là o bàn ắt chia sai xong sẽ đổ các anh nhiệt nhóm nè tại sao kể cho cái thông về ai trầm như tú cả là tòa tử chứ phải chạy nhiệt nhóm chứ này ai đương sẽ cái đây là o dương trâu sần xong dương trâu cũng tinh đôi bắt thì đa bắt sai ngày này quạt miên nơi sở má tất hệ dương khơi tha miền tây ca thưa con
nhà tiên tam để dạ lộn nạ đầm biến xa đôi thay lịch mùi cực tơ con tử xa nông ai xâm rạch phò đọc phục bà ca đây chân miền lô bà phục tục tư chỉ ta tục tư bàn bà xanh chỉ dân thư nông lâu bạc tây ca lần bì ca thư con nhà tiên tam để dạ lộn nạ đầm biến xa miền chạc bệnh thị cha miền phần xong lùng dây đồng ta sắc cả mạng nà nẹ ra xa bánh chắc ông bao sắc tử xa là át tử xa là kẹt sắc xa xa là phạm xa là cùng bay xa là đốc lâu đẹp lại để thương cao bị nấy cứ ăn ai xâm rạch khó đọc bọc bà ca đây chôn bọc dương bàn thế xa em còn ai đọc phật chôn tỏ tay còn mình ai đọc chân xa em còn đọc phật chôn tỏ tay còn đọc cao tạm bí ca thư con sần xong của sao nhờ tiên ta bị giả lộn nạ được miền sơ ấy chân xong cả tiên mình miền đây ấy cao tạm bí ca thư con ao tiên nhờ tiên ta bị giả lộn nạ được miền sơ miền ca ao nữ ảm bích sở tiên cơ đấy ca ao nữ thông mà tiên cơ đấy nét ngày nếu cứ chả đàm quán bê là ghế con ao nữ thông mà tiên mình nếu cứ đi muốn bẹp thì khổ xong chẳng ra nữ bẹp bả rách hai đấy cơ chăm bách thư con mà đo kia chẳng ra bẹp bả rách chỉ ca chăm bách đời xa bông của sò phớm nên đời xa cà phí rìa ràng nộp được trộn phở rút bạ rắc rai mó thả rìa ràng đó là chồng ra ơn nơi bạc và rắc cứ ca chồng ra ơn nồng môn kia tha nơi thô là bọc bạc đời miên phục hiếp đồng bay cà phí rìa ràng nộp được trộn ốc của quan tả rái ca là thần anh tự lai ai bò biết chiều trình ngài tử chân rùm phía đăng máu bạ rắc rai mó thả rìa ràng đồng bên bạc và rắc cư ca chậm ra ở nơi Phật Tho đầm bay ri riêng nó ốc Phật Trúc ốc Phụ Quang tả án ca là khả này tương lai lo hái ban chia tam thì thi quan mùi mùi dương chạm bách tên để chậm ra ở đẹp Phật Trúc nâng cả ông Tho đây đó là phê lực mà chậm ra ở Phật Tho Tê Sơn à và ông số Tho bắt ở nhiệt nhôm bàn sát đạp mày nếm cư sắc sân tại ông Tho nhiệt nhôm hai rương ông tiên là vậy đó tên ra ông đi ca ông Tho mình miền lời bây giờ mình bật nha phong bộ phong bì sẽ cắt tiêu bởi riêng chỉ sạch để tiêu bởi ta một cái nó cứ sẽ cắt tiêu bởi riêng chỉ sạch để tiêu bởi ta cứ sẵn chốc mọc tu xua bây giờ mình bật nha tập hành tê phạt cơ bìa bao phép rộng là chụm rãn ta ca oi tiên là vậy tớ chỉ ca oi tiên đọc ở xá ta ca oi nửa rốt ở vậy tớ chỉ ca oi nửa rốt đọc ở xá ta chỉ ta ca tre on nơi ở vậy tư chỉ ca tre on đó là sao ta ca thuê chất dành tôi mà đấy tư chỉ ca thuê chất đó là o là sao bán bọn trong trang và ca sầm tay to tên sầm cắt tiêu lý chỉ sai cho tiêu và ta luôn nâng tiêu và ta tem mùi mới chặt cả ba tiếp hà mình yên tiếp ra từng lai mình yên sầm cắt tiêu lý nè cho sát tận hà cốt bẹt đồng yên của phía pi của ra một lô sầm tay tục thà sắp và tiên năng, thọ mẹ tiên năng, chi địa tệ sắp và đeo xăng, thọ mẹ ở rộng sau, chi địa tệ ta là hạt thạ do, sắp và tục hành, chi địa tệ sắp và đập tân, thọ mẹ ở đập tân, chi địa tệ mình yên đẹp tặng lại ca oi tiên đọc và xa, cứ miếng tại ca oi thông và tiên mùi cốt tư chỉ ca oi tiên đọc và xa này, có nhớ nhận không? Chân ngày nông dục xây chạc đoàn vấn có oi tiên đọc và xa nào, cứ ca oi được thọ ca oi là thò đi play cầm pi ca oi tiêm xem xem bà dôm oi ảm ít sẽ tiêm bà kêu chẳng hạn bà giòn ban con đôi kia con tét cầm rách này con nâng ọt bàn đôi thò mà tiêm đề ạch miên tiêm là bây để oi tới ban thò chan đôi thò mà tiêm đề nó nhẹ nhõm chân ca oi thò mà tiêm chỉ tiêm đọc bà xa nhiệt nhôm ban sát đạp bà thơ ma sẵn đây bà thò tê xa là dẹp ca sang sắp nhật tiêm sai sắp nhật tiêm dọc chia cả tệ nông ca đặt tương ca đầm lắc ọp rộng khuôn dương thoáng nâng dọc chia cả tệ nông ca đặt tương ca đầm lắc ọp rộng tùm miếng riêng và đau hạt quốc lục đầm con chào và dương thọ ca chia cả gió to khuya tiệm nhờ dòng khai nhớ chân bôn của sau lúc ban lỗ hốt ban và ông trông trạc và cạc sầm tay thang miên tệ thòm và tiền đi thế chỉ ca ai gặp và sàng tê bi và ông trông trạc và cạc sầm tay thang rốt ảo vậy ca oi rốt ảo vậy mình miên ca mình rồi mình chung tha oi đọc bà xa cao một bì ca oi nửa rốt cư bà thò này tế thò tiền thế nhờ nhóm miên tại ca oi rốt cư bà thò này tế đưa thma phong sầm đầy nhờ nhóm chân à nâng hai rốt này bà thò bà xa chiều rốt bà tây xên để nhờ nhóm thọt lục bờ rốt sầm lo của cô chạp chai mà chu duôn sầm lọc ấy nhật nhóm thọc lúc thảo vì chanh vì môn máu tay mình chanh đó là bà thò thế nó nhật nhóm bà thò chanh như ọt gì chanh nhóm cha tại chanh nhóm ngày dây dây khơi dưa sạc bà thò nhóm đi chạp la nó sắp tới chừng nét mọc kê chỉ chút giọt nào chỉ lúc này bà thò
miền đồng lai chẳng bàn phò ông tha rốt đọt tên cao làm bi rốt và thó ạc miền đề ông phò ông dần đây thiết ạ ca trê o là tên cao làm bi ca trê o nông thó thọ tì và ông ta ạc miền ca trê o là tên vấy cao làm bi ca trê o nông thó nông tê trâu trê o nông thó nâng chỉ ca trê o nông bà xa bởi trê o nâng bộ quân trê o nâng bà đây trê o nâng xa bởi dân là ca trọc xa bởi dân là ca trọc cô có bây giờ xem mọt kiếm cha xa em cách ba đồng năm con chào pro xe về dân trê o dự miếng chăn là điếm cha xa lạc bên chất cho kẹt cô hai mươi họ ta gì xa lạc bên chất chùm bẹt cho chùm bẹt hương hai nâng tha rồi bao dân nâng ca trê o đôi nít mình chỉ ca trê o đồng bà xa ở đây ca trê o đồng bà xa cứ ca trê o nông thó nâng à khơi nhận nhóm trong mùi tiên ta ca vui chất đôi mà đấy tương chỉ ca vui chất đôi mà xa cứ ca hạt bụt lực đồng ọc rung chất như hỏi bàn lọ ngọc sọc cứ hạt bụt lực đồng tèo cai tèo vị cha tèo chất ninh ở miên ở bàn ngọc sọc lực nông cam mật hàn chồng ra ơn vị bạc sản xa mà ta cam mật hàn tầm bay ở chất ninh ngọc còn ai chất nó ngươi đồ vơ đồ vi còn ai chất nó ngươi lôn lôn trong ba là bao kia còn ai chất nó ngươi cao khăn còn ai chất nó ngươi chất điểm ní chẳng nay em chọn vi chỉ môi nẹ tại đây ai chất nó ngọc sọc dương sọc ngay nhật nhầm bà xanh chỉ dương miên tại trọc sầm bạc nhật nhầm thả miên trọc tại bàn sọc miên trọc hai miên câu lọ tại bàn sọc miên câu lọ hai miên thẻ để dìa miên xoa mây lọ tại bàn sọc tay bà xanh tại miên thẻ để dìa lọ miên xoa mây lọ miên câu lọ miên trọc trang tại bàn sọc ở thoa thăm bàn sọc tề bàn sọc tề nguôi khả năng chất tay bà nọc mạch bàn thai chân bà miên câu lọ tại bàn sọc chọc bà câu nâng chư cao tộc á dùm cao tộc miên trọc tại bàn sọc bà trọc nâng việc bạc việc bay việc khôi kỳ luôn tâm trọc lòng bạc vòng tên cao tộc á cao tộc xoa mây lõ chỉ tiên sở lanh ta nâng tỏ lõ lõ sở lanh có tăng thì không ai mà càng tay khi em ta khơi ta nâng khăn khôn miền này nâng miền nó thì lõ ấy xâm tay có lõ ấy là giá bắt tuân phân ba này kìa kìa xa tỏ lõ nó lõ phê bắt đầu ta nó có slap bắt vong chỉ vất chạy cho dương môn tới cả tộc nâng khoảng đấy khoảng khơi nhận nhầm chân bàn bỏ ông thật trê con chân thư chất dương chân ọt bàn sọc về miền tài ca thư chất ổi ngọc sọc chồng khúc vật phó bị cha rồi nà rươi rươi nông nông vật thọ đầm bay chất nâng sọc mũ từ bàn sẽ đầy sọc chân nhật nhóm thầy nịnh dưỡng ao nửa rốt vật thọ mấy nâng chồng dây rương rốt vật thọ tế cài chay nửa thọ mà tiền nịnh cứ chỉ cài chay nửa tiên đọc rồi bay lương bị ca ao nửa tiên là bay ở bay đồng học à mấy sở tiên đầy dương chùm nai tên nơi thôn thiên xem xem ạc hạc vò đi khám xem xem ốc rộp quan là lá và ông trông trang vào ca sầm đây là con bàn bàn đôi khỉ còn thế mình xa mơ đừng thông mà tiên này tên miên thì ca ai thò này tên sẽ đáp đầm bay ở ca lời bánh nhá còn ai ca phục rất bỏ dương nâng phục rất vi cha pra cha nâu ẩm phơ chi của xong phục rất nâu ẩm phơ chi ác của xong xem xế nhà xa ai sao miên được ạ vì chi chỉ được cơ bà xanh chỉ dương ban sẽ đáp nâu vật thò ca lời bánh nhá mình miên là ạ vì chi mà lại sọc ba ạ của xong xem xế nâng ạc ca miên thế nhật nhau to là dương ban sẽ đáp bạn sắc xa rươi rươi bà nhà bà dương miền chẳng tự dương vô trâu dương đôi mà chạy đàn bọt nâng chân à dương ta nhiệt nhóm quật bà để sát nâng chân đôi kia tầng ọc nhiệt nhóm quật bà để sát nâng mà chạy đàn bọt nâng sắp tự vô ta nhóm bà cạn nà thư quân bất chì bàn bọn nhóm bà cạn nà sẵn xong là con nó đồng lây nây sẽ đây lọ khâu lọ nâng ai mà bên cứ sốc nâng chìm ra hơn chẳng nhóm vô ta ca thưa con bật chỉ bàn con thưa ba bật chỉ bàn bạc sẵn sông nông quân nó nằm lây nơi sẽ đây lõ ho lõ ơi một bên cứ sọc nâng chẳng ra sẽ đáp vật pho tới bất chí chẳng ra nơi bà nhà chạy chìa vật góc đòi ca vô khơi trâu được chẳng ra bán chỉ nhiệt nhóm pro xây thẳng ốc không răng lẹp con nơi hề ra nhạc lời cặp rạc ca lẹp con nơi bê lùi liêu tầm miên tầm lây trả rốc nâng bật rạch vương vì thế con nê và liêu các kriền này ca sẵn sông sẽ đây lõ bàn lõ thưa rõ bàn lõ nhàng mạnh bây giờ mình có phía và ông lực là ông tìm mà phải dối bà để xa thằng ông xa mai quốc tật ca miệng chân thằng lái bay nè và ông lực chân thằng bay nước mọc riêng thiệp chân ngôi nó miền xa lạc cao cao chứ mà lúc mình còn lực ở tay tạng để tiền bọc gọt tìm lực bị bệnh bạch cho con nước chân thằng bay nữa này mà mũi một cao chìa ai mũi tiết tật cao chìa của con nghe xâm phấn ai mũi tiết ba một bước nông của xa xa là bọc đẹp xa mà chôn môi đã tự cao chìa ai cho nó ban mà cao chìa ai chỉ sát tê để chan nhờ dòng lâu mà cả cốt
về hà thông thêm và bàn nào bàn này gọt hào trồn mà hào trồn về chức năng đã có bông tài chết chết tư viên đại tài xe học tài lưu là ca tư nhập dòng về chức năng nó học lên tài lưu tư à cái ai đứng lưu mà cái cô về mình học về tài học trồn còn về chức năng nó lưu chạy tài tư bán đi khô tài lai khơi chân tu xua phê hạc bóng là toàn sầm đầy tư bóng lưu cầm bí lưu mùi tiết bóng thầm mình đi khô tài lai bị khâu từng lái ta tới chuột nâng bị khâu mà cầm tiết cho riêng môi tiết cho mà tu pre tập phan tên phải cơ bì và bắt bảo là chấm đá chỉ ông bảo ban lang chi chỉ môi nâng sầm bơi chỉ môi nâng ba sạp ba sạp chỉ trái hết tiền ấy sầm bơi nâng tập đo pre cần ta sầm mất sầm bơi nước ấp phơ ấp từ mốc còn mình từ mốc từ cao còn mình từ cao cơm nâng cả đàn nâng ấy còn non khi chập sạ cất tham liên mà nước ca là cần đây nó non nâng chắc mà đong chỉ pi đong mà đong chỉ pi đong sao mai đáng bờ sân những cái chồng đang than đẹp này chỉ mà nuôi ca là cái này mà nuôi cắp chưa kịp hơn thì chặt sàn đang nghe nhận chặt mà đong tàu lượn một con nia tia nia sầm bờ rằng pi đong tàu lượn một con bạc luôn bay đong tàu lượn một con bạc luôn chặt bay đong lớn từ tàu lượn một con bạc luôn đại chất tẩm lẹ một con bạc luôn chọn ao được cái đó tẩm lẹ bị lượn sầm bờ lớn chọn non sầm mọt lớn tới sầm bờ lớn vượt tàu tàu nào tàu tàu một tàu tàu tiêu thòng mà đè bà ở tầm lẹ tê sầm bơi lúc nào cứ cả đàn sầm một lần tôi xuống bè hành chân tại đây bàn chỉnh chân của ông bảo là toàn sầm đầy từ miền của không mà không tiếc mà tôi phải của ông là tam tế cả của biết bao phép của ông là chừng ra khi ông bảo ông khơi thì không tầng lai của bơi ông thì môn cô cho ban là bà ấy đòi pê đòi màu chăn cả đàn pê châu chăn nó có bé không rung thò mùi châu chăn để nâng cung mà lột để chẹn nó không rung thò nó sao mà có bông để chăn chăn mà nó đang là miên mà bị nào mà không thông bắt mọt rồi mình chết lúc của bạn ông nó trên ọt rồi ọt chẳng hạn nhạc nà tiên của ọt trên đó rì dạ ca của bạn ngày cơ bạn mà nó miên là miên trên luôn này mình ta đường lên hai tay của ông bạn bẹt đồng miên của phía và ông trông ra của các sản tay dòng bí phong và cam sạch hai tỷ mùi hai tay bạn chia với ạc ca về hà thông là vơ dừng rồi ha nhưng mà hai chỗ đồng miên chân năng là không được chạy bán của ông trông ra của các sản đại tầm mình yêu khổ tầng lại ca bia tay tạ chia cái nâng ấy ca chia biển đấy chỉ cắt sẽ co đẹp phơi sai trong cả và lâm lá bắt cô trên biển tè anh đang dây từ đường cam đó nhận nhom bởi dương sần xong sẽ đây lõ ban lõ thôi là cọp ban là cọp đôi nhận nhom quân vào để ra con say cái lõ vô ta snap thoát trong rã nơi quanh nhà vô mà cha tao con vô là thôi sang người ta tệ cả nam nó có tiếng con có so lúc đường ai sầm lại phao đọc bọc cả đây chốt miên lô có bốc cột bao chiều thiền chỉ ta cột bao chiều thiền vô khơi chẳng chẳng bảo ông trông tra bậc ca sầm đai viên bọc bậc ca nâng à nhạc bài mình chưa còn bảo ông sầm đai còn chưa đáp được khơi tập tập viên chẹt sầm đai chẳng sầm đai bạn là ha bài mình chưa tiếc bảo ông sầm đai bạn là ha ở rất từ vô chặt luôn bắt tại sát môn tặng lại na để bảo ông môn sầm đai thoát cứ sát tay chỉ sát để miên để say hơi môn nâng bảo ông ta sầm đai bảo to là sát lúc miên để say nâng bảo ông sân bàn bảo ông ta sầm đai tại mà sầm đai ngày lên ngày nhận nhom tra là mà mình ai mơ để say nhận nhom tăng tê đang tại nhiệt nhom na cho chặt sạp thoi dư nhiệt nhom na cho chặt sạp thoi lứa này nhiệt nhom na cho chặt sạp thoi chân nhiệt nhom na cho chặt sạp thoi đấy sao đằng này lò hái sầm đai tơ tam tơ tây bọt ma bởi nhiệt nhom sạp ban nhọt bên lục đằng màu vì na sầm đai bạch ai sạp toàn phóng đỏ xuống toàn đỏ là kịch lại toàn chạy lại toàn nghe tâm còn chân na nhiệt nhom bờ ọt toàn tạp tơ ọt toàn xa cả dài một mình rồi ở đây tê còn nên mang do thì trả nhận nhom tiền đã chẳng ai sao mà coi bên bàn chẳng cứ bảo rằng đây tại bị khổ tầng lại ca bị đau mấy cái nó nè để hai chồng bên chức năng nó lâu mà cô bị ăn hao hai chồng bên chức năng là chạy ngọt nó đời sang ca bị ở tây tạm nó cái nắng chia bị nách chỉ cả sẽ con nhẹ thưa sai dùm cả từ lâm láng tập cô chơi bị tét từ tầm ta lại từ tâm đặt kia mà bật tổ thay tròn lại ọc rộng đặt trên bình nấm kia về ọc cầm láng mà bật hai cái dạy nhóm đó ọc cầm láng về ọc đào từ tiền vì sọc chất đầy đầy chất dạy nhóm đầy về ọc đào từ mục tiêu để nấy nước thần các sĩ con nước thần tiền quạt vào đào mốc quay cô nữa quay quay giang ná còn về ọc lại rồi rất là đầy rất là đầy đặt luôn là đầy mang mang dạy nhóm ọc ngơ với đầy tặng lần chọn lần thân lần ọc rộng ngơ từ nào thì đó là ai không quay mình ngơ bay mình ngơ do cả luôn cho mình chặt do cả bạch nhiên bạch quan cho mình chặt cô đang chặt ai ngơ tiếp khăn là cô đang mang tên chặt còn mình ngơ quay còn ngơ từ tiền xăng tiền này ọc tiền bàn mềm chờ chờ nó cho một có đắp cô đang từ đâu nó nhận nhom
rồi bay còn ngư à chạy hơi còn đo ngư tức đọc tầng rộng nâng ạ đọc đọc tức khuyên sạp ọc cầm lăng qua đây khoáng tầng cái điều bật hơi sạp tầng nế à căm vần đăng nhật nhòm ạ à căm vần đăng bàn chỉ cao mà chỉ tệ lại chan hơi nông đăng nhật nhòm ôi bây giờ bay dù khuôn uốn mà cao chỉ tệ lại chan hơi nâu tệ kịch ọt rồi tệ chiếc tròn cao nông mong đường bàn cao chỉ một lúc cao chỉ cao nâng nâng tờ hào trồng về chân năng tiền chạy lâu mà có cả mấy bàn mình hát mà hào trồng về chân năng nế à nâng sật miên hát bàn cao trên dịp hò lần chân đôi nhật nhau mai mai một bật mai chân này đại ban chuột sa bay lọ miền tẹt thông từ đồng quốc miền cầu và cọp đòi thoa thà nhôm chả đào quần sọ quan miền rôm sầm bát sông rôm xa và miền ca nghe trầm trơ và cọp đòi thọ miền chấm đất đăng quân quốc miền cầu và cọp đòi thoa xu tam miền hai bị cả tam bao giờ bay nhẹ nhõm sắp đại ban sầm sông sẽ đây lọ hết bao mình ban sầm sông sẽ đây lọ mình ban cao nông từ cầu quân quân chân thế mình miền chấm đất chết đăng mình cao nông từ cầu là đông và xa chân thế từ cao nông từ cầu thọ tiêm trọc sắp ập liên hợp bát tàu gia quê từ nay nhẹ nhõm bơi mà được là cao mau break day ta nên sầm đẹp đây ta nâng cổng nô sầm ram lương tay sầm vẹt xong tiêm giam xin chạp tẹp nẹp đợt tình dương ao chừng nay lõ tới một cao tiêu bằng mang chân nam muốn nâng cổng lấy cổng nô sầm ram sân bên chơi nhận nhóm khơi tà muốn chơi liệt khâu lấy còn dụ bài tôn sai chiêm không mơ ở mà khó khơi nâng nâng dương quát đây ta cổng nô sầm ram nâng cây nhận nhóm ấy bà sân chỉ dương hoi bay lõ tới quát mặt vào ốc quát ốc hô với ả bài nâng quát tục ả bài dương ao quát nâng tục là hô trọt xôi quát dù ả bài xôi quát quát bị môn mà dùng mà hô ai bay lõ còn đặt toàn hộp liền nó lại tục cả bài lõ nó lõ đòi soi bàn quạt hộp xưa là hai tay bàn quạt mình chạy hộp bài lõ rồi dương hai tay bàn quạt mình từ ra cả lại lõ rồi dương như sao ta miên hai bên cả tao mọi chân nhẹ nhõm này cầm nước bị tạt tay mọi chân cầm mang sạch tay bị phải chặt tay hay nắp của đây từ tay gì ạ cầm nước bay sạch từ mà đông như từ sạch na sạch xong sạch đây lõ bàn chân tạt tay sạch nấy ai từ cả lại lõ từ con na trâu na đăng con ở lớp con to con miên na bay na chia mình lúc và con đòi thó tay sạch nó ngồi tâm từ câu và con đòi thò từ từ chuông chỉ môi mặt ai và con đòi thò chẳng tới nó nhìn nhòm ấy bà câu nang ca bị chia môi mình đăng côn mình lưng côn quay tóc tóc thẹt mai ấu rồi bia bay mà cao chỉ một lúc cao nông từ câu đây mình miên sụp hạ mang côn nhìn nhòm khơi từ câu lang miên tròn men bàn tay họ sẽ đây sọt khơi nhỉ đây chuột và côn chuột đây quay côn tóc trâu chi và trâu chi đi kia nè anh bạn sọt lọt khơi chẳng mai nói miên nói miên cười anh nói về sao từ miên hai bị cả tao màu chẳng cho hai đấy bàn dương cao mặt nông tự con cao sao ấp liên là mòn cao nông tự con mặt chung là mòn sẽ đầy sọc và dương mềm ngọc ấp đại chất nông tọc tên quay cũng đất đây của con trai ấy một đại chất nhiên đi chỉ muốn nhiên mặt chất hàng ngày tề dương ai cái rốt xong đang thoát sách từ miền hai đi cầm tay màu nét lắc niên cao mặt chưa mà nốt đôi dương đã hai đây một bàn xa được nhiều mà mai mai thằng nói xa xa rất mượn nhiều mong mình tranh của mong cái bộ bay là to đây mà xa đây dương chắc chắc xa thì con là thò cho hai đấy bàn nét khắc cao bằng bàn xa đôi cọt anh nhầm mong bàn xong chẳng nét khắc cao mọc không mọc mưu vô rất là nhỏ nhỏ không mong cần nhắc tiêu cần nhanh sọc cần nhanh còn mong hay sao chơi đọc mấy như là anh chơi anh không biết đấy việc có nó là xa ấy xa miền hai thì cần bàn mà nét khắc người ta mẹ hai con ba với tên thì con mau bị xe à lâu mau bị xe cho con nét khắc mai ông xoay chú được trường chiếc cho con cao mọc mau cần nhắc tầm nét ấy anh sẽ lấy lại mẹ làm nhiều mai ông so scoop mà ta sẽ mai ông so sát được cô được cả ta mai ấn nó sẽ nó so đây cho bạch bàn mai ông sa công nó mọt nó cọt tự nhiên thì nhang tầm để ấy đời xa bị cam bị bọc bị chia mau ban sần sòng mình chân chân bảo ông sần đây tìm mũi đến chân nhẹ dòng mưa tìm mũi cứ cay đến ta hai chôn về năng nó đời xa miền hai bị cả ta mọi chân ra to đến mấy nhẹ dòng hai bọc cay nó bị ta mọi chia sẻ chia cả sĩ co chia nhạc chua to sung chân chỉ vật đó là đọc cô tặng rộng nặng đọc sẵn lạc chỉ vật kê tặng rộng nặng đó là môi tiết này của con nê sẵn bâu nọ hai đáy bàn chỉ kê phá đây luôn ai nó nhật nhộm phá đây luôn ai cho của con nâng tầm lẹp vì lâu sẵn bâu bà sân chỉ ớt tầm lẹp của con nâng chào tế vì sẵn lạc tầng ớt nê đâu rồi sẵn bâu nó bị ớt tầng mốc ra hơi tầng mốc còn tầng tầng cơ còn tầng nó cơn cả đà sẵn mọt nâng ra hơi chẳng lô nông năng tăng và sắp tăng lô rộp rồi nè nóng bằng mình tụng lẹ nhưng nâng trao thế trọng sắp tăng ọc nì chẳng đạch chất tụng lẹ của con luôn anh trao cả đa tất cả đa sở mất nâng hai đấy niềm nâng bàn chỉ miên căm chẳng đời xa hàng ca bìa tay tạc màu chẳng mới là tay tạc bọc niềm nông nát nhận nhóm tay tiêu chọc bà nhận nhóm hình tì tì đồng tì chân chân bìa tay tạc máu niềm nâng chân nhận nhóm niềm miền nếu cao bao nông chiết năng chiết bọc quân là bọc biển đây mà nè
bà lâm lái kì nịch nâng chênh tờ rô xí nâng cao bạc tư tập cắp ốc tờ xí xuôn kê tờ bọ tờ xuông bạc tư bà con nâu tên ní ai tập ngay tích đàm bái dò bài nâng dò tờ ai bà đây à bắn tê niên nâng cao bói chiếc nâng miên chì kai mùi thà sổ lanh niên nâng ngôi sổ lanh nè à nâng sật miên đi say nâng nhờ nhầm nhật nhông khá công khăn chma tam dương tâu na có chma nâng tàm tâu na có chkai nâng tàm tâu na có ả sắp nâng tàm mà nâng đi say bọc miên chì mùi dương màu công khăn mì niên nâng chân đàm tâu na chkai nâng tư tàm tâu ngủ chkai ăn bái chkai hốt thạc ra tâu chkai ăn bái tâu ngủ tất chkai nâng tư tàm tâu lại ngủ tất đào tư na chkai nâng tư nâng tư na chkai nâng tư tàm là hốt bán nhạc sọc tư hòn nâng kì tham ngày nên niên priêm tàn chênh tà bò bánh sạp tiết á bán bò chênh tà bò bánh tà chạp sạp tiết ơi kì thà ôi niên nâng thà niên priêm bò chênh tà nam miên chkai tàm là hồ đôi nhạc bò bánh đà đó là ngày nâng niên on chất anh tư na chkai nâng tư tàm tư na chkai nâng tư tám tròn bán ngày nâng nôm ta tư dô bài dô tà ôi bà đây tam sọc mùi đòn chân đó là dô bài tư tà đô mọt chuột hào chkai nâng bọt đầy mất chkai màu đó là cái mất chọc cái nó tròn chương tròn tay hơi rung tùm lẹt chuông nó ngồi sạp tử hồi cái nó lẹt chuông nóng chuông tử nó ả căm còn nâng nhật nhau mà bàn mà cao chiếc nâng mau mà cao chiếc bộ quân kia nâng nghi sầm bơ nó kì chọc tròn tay tròn chương tùm lẹt chuông tất sầm bơ nó nâng nhật nhau khơi nhật sắp tử miên căm mau chân nhật nhau hay cùi khai tới căm nâng nhật nhau á nhật nhau khai công cục đất có bây thương thương dương ở bàn lọ và ông trông ra của ca sân đây công tha lời đòi dương của bác chỉ vật mà nông nhẹ nhòm chỉ vật sát chỉ vật mũi mà nông chỉ vật dương ngồi đài xong bây tại sát khi mình liên đầu thông mà sẽ nhá sẵn đặt sống con đang thay để nít chiêu mà đài khi nhòm nè nít chiêu bốc khi nhòm đề dương nguyên thông mà sẽ nhá sống con đang thay để nít chiêu mà đài là nít chiêu bốc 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 sài đôi dương chân nhẹ nhõm sài đôi dương chân ai bằng niên con toàn thông là mong đôi chỉ sạc bạc xây ai kia tờ hoa chừng đây rồi ai mau bị chọc đai nhẹ nhõm lọt khơi nhẹ khơi toàn tờ ro chừng đây mau bị chọc tờ ro sạc niên nó sạc nô chừng đây niên chừng đây nó lại chơi cho mau bị chọc con này kia có sài con kê đôi dương chân đây dương sài con dương chân đây kê có sài chỉ vật kê đôi dương sài chỉ vật dương chân đây bởi dương bằng bát chỉ vật kê ta sẽ cái đây tốt rồi bác kê miên bằng na để kê bay bạc rọt ra người riêng mà ai bay bạc rọt ra người riêng bốc bay bạc rọt ra người riêng ôn bay bạc rọt ra người kia không bay bạc rọt ra người riêng chào bác kê bởi dương bằng bay kê chiếc nâng dương ban một cao chiếc mà nốt cởi dương ruột đâu ọt bàn sọc cả đông rộng người đây bay bạc rọt ra người riêng đôi khi như thế miền nẹ khlác con đã cao mọc liên toàn khơi một lượng thay phó cả tay mình bạc nè khác cao mong luôn của mong lòng bay buồn đắp cửa sập cho mà đai cho cột bạc nè khác luôn cao mong mà đai cột sập cho bắt cửa miền lòng ba tàu dạo về tình yêu sắp tình yêu hai đi thằng đào màu cho đâu mà không bao lo nữa hai ấy bàn chuyện mò nâng biển lông mặt bắt luôn nâng nâng mau bị nè mò nâng nhiệt dòng mau bị bắn với hạt châu chàng tới cửa châu tập nông luôn nâng ngày cả đào vẫn châu nông luôn nâng châu thì chàng một lúc thì chị ăn tay đòi cho tất mò với đồng miên mong bảo bắt à mò luôn nó mà đòi chân ra luôn nhờ nhầm trong lẹ sau ai na kê một tiên thì có tất mò nó có bị ăn là bài này bằng đó là một bằng ngay cao vì nó chân luôn miền mò nó vì đồng miên chân luôn miền nó bị sạch miền hai chứ này bị cẳng đau mò bị khô bụng bà lo nâng chân nhờ nhầm chỉ khuyên khuyên cô tập khuyên cô tam thò mà nai chân đó là khuyên sạch cọp rộng nó bị rốt rốt đánh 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 cọp rộng nó bị trốt nông luôn nâng nhờ nhầm đòi trốt nông luôn nước nông thì do này snob do say do từng nhóc ảm mót rôn nó cũng ở sạt nó cứ chạy như rồi đó sạt nó nhẹ nhàng mà việc ăn nóc non là rôn nó rôn túi từ môi cái xì say và ăn miên ai gì nóc non nó ăn miên ai gì con của ba của ba ngày trái với một viên cô to cái này nó tiết ra bị nặng rồi cái này nó mà dường cả mốt dường đây cọp rộng đây cọp rộng cho rộng cho nó rôn nó mà rôn cái bài nó dường non về rồi mới dường đọc nhọc thì dạ ca của ba ngày trái với một viên to cái này nó tiết rồi khuyên cô ở mãi tập lọc khuyên này ngày nữa bà ta tập khuyên cái này nít xài lắm ở tên năng kia rồi tao cái này ông xe tiệm bà ngày nữa ta là ông nít hái xài tỏ xe tiệm bộ đâu cái này là hốt đầm bày cô miền màu gì mày cầm một bàn nhạc nâng chân đây khuyên tao cái này nâng một bàn ngày môn ọt mà đọc cái này nâng tiếp tới một bàn ngày cái bàn mà đọc cái này nâng tiếp nâng khơi nâng khơi ơ dừng tọc đành cập rộng rồi chỗ nó rốn dừng cho xài nhọc khuyên một bàn ngày rồi tập tiên nhà sơn nông máu nhảy nhóm tiên máu ạc cọp nông nghệ luôn chạy máu nhảy nhóm luôn chạy máu tập ta ở đây xin một bao ngày ấy sang đây cho lại cọp nông anh đặt kia nằm đây do cọp nông do tàu ro ạc đâu rồi rồi sạc xe rồi xin từ cọp nông luôn là vậy bắn tạ cắt
tăng để nhọc kia một bao ngày hai nhà nhau mà ban mà cao chiến nâng cao chiến mà nâng hai ban một bước nâng sạc sạc và ông ấy có cam nâng ọt rồi đại nhà nhau cam nâng tam dương chỉ nâng nâng nhà nhau cam mà tiên chiến tố cam mà dồn đi cam mà quan thúc cam mà bà đẹp xa là náu giang cam mang cái đẹp xa lý có lẽ là năng viên ba và ca đây viên tạc sạc tiên chiến tố của vị sử tệ cam nâng tam cho dương chỉ nâng dương tạc đo ná có cam nâng tam đây dương do tư ọt ban tại trọc do tư ọt ban tại công thế nhà nhau tại bốn nâng bác để dương ban của trách tam dương cho chỉ nâng do tư ọt ban rồi ngay do tư ọt ban tại xoà mây do tư ọt ban tại thẻ lì dưới do tư ọt ban tại bốc do tư ọt ban tại trọc để miền nhà nhau na xa lạp tư ọt ban con nạp bây ưu ấy đặt mình miền đặt chiên đặt cả vần bệnh ấy ôi mai mà thập bôn bị thập bôn ấy mất đặt tam cả bao còn tình nông cổ ấy tam lâu ít tăng cái lúc nông cổ tam lâu tiếp ra nhà nhau ở miền cái lúc ấy thế nhà nhau đâu cả lại năng và ông sầm đây là cô là khai thác là quên chỉ tết cô là cam cư ca là xa cô có ăn liên ban để chia ta thì say nạt thế bây giờ đây chỉ cam cư ca chuối đây chỉ hai ban sầm bát tôi đi đôi lúc có ăn miền tây cả lại nâng ông miền ca lục đô tinh đòi bạ tê hay bảo ăn miền ca lục đô chân để con khơi cái đọt lôi đọt tẹt đọt vì la ông tới cho tới chai nát và cả lại nâng cái ăn miền lôi miền đây miền ăn miền chai miền lục miền đòi phò à nâng chi chừng nương bọn nhiệt nhôm mình chỉ nước này khang quật sạc sạc tới chỉ nước khang sạch sạch xe tới nhật dòng ná chẳng nhật dòng chưa đọc ấy và đọc tới ở đây tên ná nhật dòng thôi mình ban chỉ chọc bay bạch hay là xa lột đó là phê lột sạc hai xong bay tạc phê ra đồng hai xong phê để phô chia xong lột hả cha chân người ta trong từ mư tàu hai xong mai ban còn xong bay tập xây lương mọi mai còn mọi thứ nhá ngày đọc mọi con ấy quạt gọi ở cọm hay nhật dòng lọc khơi chân ngọt lọc khơi cha người ta trong mẹ nó con khác đó thật bằng nâng nhật nhòm mai ông chỉnh trong và cao dương máu nó bảo ông sâu mấy nhật nhật nhòm vậy mà đai bộ tây dương cũng buôn khai đọc ngay nguyên là khắc bi đọc ngay bàn máu nó nhật nhòm và bà về tình yêu văn ná bay buôn cả lỗ chiêm hô tăng cả lỗ cả thma mà đai cao cấu phần tăng là của bạn chân của bạn nè tầm hoa mà cao con một không trong rô xì ly say đây con chỉnh trong bay bạch thay là xa con tăng ta bị bạc chương cả hòm là nhòm tất sao tăng vì một tao chô phu lô đại em bênh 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 chăm con mau tăng bị không tăng bị cả ho mình nhỏ co đây mình muốn khai đòn hai bụng ba với tình yêu là mong con không còn mong còn lo về chưa nói từ sắc xa liên sâu xoay rồi chừng này mình chia tập lâu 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 thò bà sân đã tăng tập con quạt trong thì mỗi quạt lọt nặng khơi dày lương mọi quạt ban chân quạt mình tục dương chăm dương nặng thò bò tây dương tăng bị tôi nhỏ đòn không còn mong lo ban này thế rồi bay co dương trao tăng bị ho mình nhỏ nó mềm mềm gì mềm hơn ban dương bị ăn kết nhiệt nhộng à tham trong chừng này nhưng mà tha bằng xài chân thì không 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 vì bị huông phê bị huông hai tờ thân hạ ta xong bay tập say lương hai sọc mai từ châu luôn sọc mai sọc âu viền ban vừa tờ thân hạ nâng bàn thế nhiệt nhom chừng rét tật thệ nâng môi chào bởi đường nhiệt nhom đập nhiệt nhom say cho đập cả đạn đập làm đập vì lai nâng say nhiệt nhom thế bàn tóc và đông lưỡi bèn tết mấy thế tham ăn thả lặn đập cả lưỡi thòm ha để lưỡi cái này khái ai bởi dương là nó chai cờ phong và quạt giờ tao nó trái cho cục chọc nó cho những bạn là nó tiền đó mềm mềm gì mẹ nó hà lao dương kịch nó nhận ông chưa ấy tội dương kịch phong sầm đai tha món nâng nhạc tầng lai chưa ở quấy xong bay tới chưa không xa xa là bắt tờ tha cốt cả đôi khi nè thôi quan nó đôi khi nè nhận nhỏ tờ dương miên sở thiên dương trâu bà xanh chỉ dương ọt miên sở thiên là dương ọt miên bay nhá cả bỏ mặt sở xa ở đây ở tiền hò ta khơi cái chô co sang mà liền ai bỏ ọt lôi sọc khơi cái chô mà liền ảnh chô mà liền đôi kia đó còn hỏi chanh chật dây nâng ra thì châu mà liên hết đau chạy biểu không bị sao đây đó là miền mà liên đang dòng bay buôn đào nam nó châu đó là liên qua ban con đây coi nhận nhộng kha à xa vọng thương bon ao tiên tam cũng lang trót lơ khuôn mình con để nhộng miếng cũng ao khăn tơ non khôi tiếc thì mày thuần thiên nói về ắt phật chân xong bay được sanh na và ông cả và ông chạy đây bà nhẹ tầng lại chưa bay thưa bay ở miền bài nhà kịch bà cái châu mà liên đó bà sẽ thi như miền tầm mà rối với châu tầm mà rối là dây nữa tàu sẽ đạp vào thoa tê sná cái châu mà nẹ pram quán mà nẹ pram quán và sập thiên dương miên tập bi rối châu là bi rối miên là nào mà không dương mèn mèn gì anh nói ngồi miên bài nhà chân này chân ca thư bon xong của sao đôi khi chân tay nhẹ nhõm to là dương miên bài nhà dương tàu tớ bon của sao luôn ai chầm rán cả miền hay ở hướng trong năng nhẹ nhõm cả bàn ở bên tớ nhõm ô ọt miên đã hiện trái bằng sạch sài chân này gì là sạch sài chân này chong chong bây giờ dùng dầu bị chong sang nguồn được chưa? Tạm bất chong nó mày bị sa khai dương rất là nhiệt nhộng, bị sa chân chong nó nghe, ai chong nó khai dương hai tay bàn miên phao bị ăn chong chong nó mau là hốt tôi là lâu. Tạm bất bị chong mà tia ho ta nhiệt nhộng,
tàu bê miên bị thi con bị cho xì má nẹt khác cái ham câu để cao chân nam một tia ho tật thưa con bị cho xì má quạt có chân nam rồi chân nam rồi câu quạt quạt nó cao chân nam rồi đấy kìa đâu tàu bị cho xì má mẹ nó nhận nhom lo cơ chân lắm chặt chặt đằng này hai đấy ban kia mình ao tàu chân nam rồi một tia ho tật thưa con cho xì má quạt có chân nam rồi câu cao chân nam rồi ao tàu cái thai chong đó chạy bẹ oxy lao cút nào hôm nay chỉ vật tam quạt quạt cầm lạc không ai bọn bị tao mọi tập bọn con ông quạt mà đong đong cho xe mạc chung bằng cặp thân là tiết đang là miên là khâu miên chạy giam miên gì kê mẹ mẹ gì miên gì kê miên chạy giam miên là khâu đấy chạy chạy mai áo con chôn chân là khâu chôn chân gì kê cho ngón mà con nằm kia tao đập đây một con hai con nằm kẹt tao ngọt kia đá bà này chạm kia cô kì tập bà đó mẹ mẹ gì tại chân chạy chạy con bà cao bị mũi còn lạc mấy này còn tao nó chạm nó còn anh tao bàn tới chung tao bàn đây tao bị cho xe mạc bàn tao tất quan còn lạc mấy người ta nhận dòng miên chung miên ấy nó ở đây đi năm ấy cả tờ bàn đại học trò thì nó nhận nhom mua tiền lọt lưới chặt của đảng thả tiền thả mẹ chào gà cầu nà bà của này là bẹt quát nó bà bẹt bàn quát tung còn này còn bao khâu quát nó lơ đau lo phải soi mê nó lèn lại hai tam quát bà xanh dương bao khâu nó lơ đau nó bị soi mê nó lèn lại thì đó mẹ này nhận nhom lại lèn lại tiếp nữa còn bà bẹt nhận nhom à thế tam quát ta quát đầu tôi kể có cái quát lao mũi bài bẹt bàn bao khâu bẹt con không được lớn đáo ta nó có ba đầy hộ nên còn còn mang có mấy chân à ở dương vô lại chắc ở hiên bao mà lớn đáo với trẻ không phận quay mà hộ mùi qua đây khổ mà ờ mùi tiền à nó sẽ là cái thai khúc kia thằng ông sẽ là nhân trong lòng lừa chắc chắc ơi thì chắc chắc là lòng đang bị ở này mùi tiếc cái ham nè thì con mình cha hơi thì con mình cha còn cái ham còn ơi mà xong thì muốn tập ban ba cái đó thì muốn tập tiền là sợ cái đó ăn ao cho nó bị mọc tiền là sợ đây lại chừng ấy ăn ao cho nó mọc cam cho đau mọc trong tiền là sợ lâu thì cho lâu thì đau lo đây nó mà chừng ấy tiền kê hay cho bẩn luôn thì cho mọc tiền lên chừng ấy rồi vậy chừng ấy rồi à thế hai đây ban kiểm tra bịa đang cầm lá bịa đang lá và cao bịa đang lá đòi xa bịa đây là xong thì muốn tập ban ba thì muốn tập tiền là sợ ba thì cho mọc cam cho đau mọc tiền kê con còn mong cái cho mọc bị lớn dây cho mọc bị lớn dây xịa sập quấn này và xong đồng một năng mạnh tới nhiệt nhộng nè cởi nhớ à nó chặt chặt còn và cao nó sân miên hai chân sân miên hai bị cầm đau môi tiền tham ba sập bẹ tâm ca tâm ấy nó mà ao sập bẹ trong năm này mạnh mạnh gì nhộng cha gọt đầm ăn ao sập bẹ trong năm thứ hai đấy bạn ăn ao sập bẹ ca trong thứ năm sân miên hai bị cầm đau mà đây ăn ao sập bẹ trong thứ năm ca bị đau máu miên bẹ dưới bà bẹ chơi sau miên bẹ mò dần đấy đòi sập bẹ trong thứ năm các con là sập bẹ sập bẹ cha con là sâu bự lia lấy can ra bạc ai bị lẹ mò lẹ với chọn con của mông nụ rút lau chọn chan chọn chan chọn hạt cha chọn dây bệnh tật bệnh đầy lắm bán chỉ kê hàm bị bà bị đang máu tham mà nói sập bẹ trong thứ năm thế đòi mà chỉ nghe ai học của mẹ con sẽ vui cho pi tam bất ổn miên chỉ nghe ai học miên học của mẹ con thế nó nhận nhom sập phải to ai đường trong và đôi khi đấy học miên trong miên cha miên chiên miên ăn ngày thế à say được luôn chứ bởi dương sần xong sẽ đây lõ sẽ đây sọc nó cao miền bởi dương vừa có tục tồn lùi chọc loàn cái chọc cốc chọc nó cho chị bác bàn là sẽ đây tục tồn tay bởi dương vừa lõ hoa lõ ai quấn cư sọc nâng chúng ta tục ngày này dương chia bộ thọt chôn ai chứ mô ta chỉ tục thông bởi dương cục kia mình chong nâng chua bộ sọc mình chong nâng chua bộ tế ở cao lần thế con tay dương mình ai nâng cây chứ này nơi sập hiệu vẹn này tờ bàn bị bố ní chia sập hiệu vẹn bật nhật nhóm nếu chia sẻ phiêu vẹn bất đại bệnh sở má xăm bất vọng trong trạng bởi các xâm đánh thà dương cực này bởi các bởi miên chiết cử ca cao ớt mọc hai dương mạnh ách nâng cây chân này là bì ní ở khóc tự bàn này ở khóc bì ní tự bàn thế ca bởi cao ớt mọc tên tử miên ca chắc trốt trôm tư chỉ thò mặt đà bởi miên chắc tên tử miên chư hay bởi miên chư tên tử miên ca sắp bạc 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 nỉ riêng tử vinh chỉ thò mặt đà chẳng hai bàn chìa bệnh sở má xăm phút phóng trông trạng bởi các xâm đánh thà cùng ai sát lột dương miên nơi sẽ đầy phật nà bà ở trong chuộp tục thông đôi tháng ngày ni cua quả bay sát lột tặng ở công phật nà công phật nà ấy nhật nhóm cứ công phật nà cao ớt nâng nà nhật nhóm à cao ớt nâng hai để nó mời miên sẽ đầy tốc nơi ni và liều các tháng ngày ni nó mời miên nơi sẽ đầy tốc ni và liều các để trây tháng ngày ni bà ở dương công tề miên sẽ đầy phật nà trong cao ớt bờ dương mình miên sạch đây và thân ai trong chuốc bờ dương mình miên sạch đây và thân ai trong bàn đi trong bàn núc có ớt miên tục ngày nâng đài prea sa ma sam put phong trung tra và các sầm đài pra rup sa mai prea âm phi sạch đây tục ní hai phong priệp thiếp cư lớc rương prea niêng vì xa kha mộng này gì
មកនិទានដើម្បីពន្យល់បរិស័ទទាំងអស់ក្នុងការនោះពនាងវិសាខាបានទៅស្ដាប់ពធនៅឯវត្តចេតបុណ្យក្នុងចំណោមបរិស័ទទាំងអស់អង្គុយក្នុងចំណោមស្ត្រីស្ត្រីជាច្រើនហើយពេលស្ដាប់ពធចប់សុំសិលចប់ពនាងវិសាខាបានសាកសួរស្ត្រីទាំងអស់ដែលនៅក្បែរជុំវិញខ្លួននោះសួរស្ត្រីដែលមិនទាន់មានប្តីតើហេតុអីបានជានាងក្រមុំត្រូវមកសុំសិលស្ត្រីទាំងនោះឆ្លើយថាបានជាខ្ញុំមកសុំសិលពីព្រោះខ្ញុំប្រាថ្នាចង់បានប្តីនឹងឲ្យវាបានឆាប់ដល់តែសួរស្ត្រីទាំងឡាយដែលមានប្តីហើយតើហេតុអីបានជាអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវមកសុំសិលមកធ្វើបន់ថាខ្ញុំមកសុំសិលពីព្រោះប្រាថ្នាចង់បានកូនហើយបើបានកូនសុំប្រាថ្នាឲ្យបានកូនប្រុសមុនគេហើយនាងវិសាខាសួរអ្នកដែលមានកូនទៅទៀតតើហេតុអីបានជាអ្នកត្រូវមកសុំសិលអ្នកដែលមានកូនហើយមានប្តីមានកូនហើយថាខ្ញុំមកសុំសិលពីព្រោះមិនចង់ឲ្យមានប្តីមានស្រីរួមប្តីញាតិញោមតន់យល់ទៅណាចាំអធិប្បាយដល់តែសួរស្ត្រីដែលមានកូនហើយថាមិនចង់សុំសិលហ្នឹងគឺចង់មិនឲ្យប្តីហ្នឹងមានស្ត្រីរួមប្តីសួរអ្នកអត់កូនតែចង់សួរអ្នកអត់ប្តីតែចង់បានប្តីសួរអ្នកអត់កូនតែចង់បានកូនសួរអ្នកមានកូនថាចង់ឲ្យប្តីហ្នឹងស្មោះត្រង់នឹងខ្លួនហើយដល់ឲ្យសួរអ្នកដែលមានកូនហើយអ្នកមានប្តីស្មោះត្រង់ហើយចាស់ចាស់ចំណាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសួរតើហេតុអីចាំបាច់ត្រូវមកសុំសិលអ្នកខ្លះឆ្លើយថាពីព្រោះខ្ញុំប្រាថ្នាសម្បត្តិទេវលោកចង់ទៅកើតនៅឋានលើព្រះនាងវិសាខានាំពាក្យទាំងអស់នេះនឹងអាត្មាបច្ចៈរឿងដើមហេតុដែលនាំឲ្យកើតទុកហ្នឹងណាញាតិញោមតើវាកើតឡើងដោយសារអីដូចតែកើតទុកថ្ងៃហ្នឹងអញ្ចឹងបានព្រះនាងវិសាខានាំពាក្យស្ត្រីទាំងអស់ទៅក្រាបទូលព្រះដមានពភៈផន្តេភគវាបពិតព្រះអង្គដ៏ចម្រើនស្ត្រីទាំងអស់ដែលនៅជុំវិញខ្លួនខ្ញុំព្រះអង្គគឺមានសេចក្តីប្រាថ្នារៀងរៀងខ្លួនហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសួរថាមនាលឧបាសិកាតើស្ត្រីនៅជុំវិញឧបាសិកាប្រាថ្នាយ៉ាងដូចម្តេចខ្លះព្រះនាងវិសាខាបានលើកឡើងថាផន្តេភគវាបពិតព្រះអង្គដ៏ចម្រើនស្ត្រីដែលនៅជុំវិញខ្លួនខ្ញុំព្រះអង្គគឺសុទ្ធតែប្រាថ្នានៅធម៌ដ៏លិមួកពនាងវិសាខាថាអញ្ចឹងណាសុទ្ធតែប្រាថ្នានៅធម៌ដ៏លិមួកហើយព្រះសួរទៀតតើប្រាថ្នាយ៉ាងម៉េចទៅទើបឲ្យឈ្មោះតាជាការប្រាថ្នាដ៏លិមួកព្រះនាងវិសាខាបានបញ្ជាក់ថាខ្ញុំព្រះអង្គបានសួរស្ត្រីដែលមិនទាន់មានប្តីតើហេតុអីបានជាត្រូវមកសុំសិលលះបង់ពេលវេលាមកសុំសិលមកស្ដាប់ព្រះធម៌ព្រះអង្គបាននាងទាំងនោះឆ្លើយថាពីព្រោះនាងចង់បានស្វាមីដ៏ល្អចង់បានស្វាមីប្រកបដោយធម៌ចង់បានស្វាមីឆាប់ឆាប់ហើយនាងប្រាប់ទៀតថាខ្ញុំសួរអ្នកដែលមានស្វាមីហើយអ្នកដែលមានស្វាមីហើយប្រាប់ថានាងចង់បានបុត្រសួរអ្នកដែលមានបុត្រហើយនាងប្រាប់ថានាងមិនចង់មានស្ត្រីរួមប្តីពាក្យថាស្ត្រីរួមប្តីមានន័យថាមិនចង់ឲ្យប្តីនឹងទៅរកប្រពន្ធមកថែមទៀតបើយើងរស់នៅតែជាមួយស្មោះមួយនឹងមួយរវាងប្តីនិងប្រពន្ធនោះគេមិនឲ្យឈ្មោះថាស្ត្រីរួមប្តីទេតែបើស្ត្រីរួមប្តីគឺចាប់ពី2 3នាក់ឡើងទៅហើយយើងសពថ្ងៃមានទេញាតិញោមបែបប្រហែលមានទេឧទាហរណ៍តែប្តីមួយប្រពន្ធ2ប្រពន្ធ3នោះណាធ្លាប់មានទេញាតិញោមមានចេះអត់ទេគ្រាន់តែតិចវាមិនសូវច្រើនអញ្ចឹងអ្នកដែលមានកូនហើយនឹងប្រាថ្នាអញ្ចឹងប្រាថ្នាថាមកស្ដាប់ធម៌ដើម្បីធ្វើបុណ្យសន្សំកុសលទៅកើតជាតិណាណាកុំឲ្យជួបប្តីនឹងមានស្ត្រីរួមប្តីហើយអ្នកដែលមានប្តីស្មោះត្រង់ហើយមានកូនប្រកបដោយធម៌ហើយប្រាថ្នាតែសូមឲ្យខ្ញុំស្លាប់ពីបច្ចុប្បន្ននេះទៅអនាគតជាតិសូមឲ្យខ្ញុំនឹងឯងបានទៅកើតសោយសម្បត្តិទិព្វនៅក្នុងឋានទេវលោកបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអំផោបែបតាក់ខ្សែមីក្រូហ្នឹងអំផោ1 2 3អំផោអំផោអញ្ចឹងតទៅទៀតណាញាតិញោមមិញហ្នឹងដល់ណាហើយទេបាត់ធរអស់ហើយញាតិញោមដល់ពេលដែលអ្នកដែលមានកូនហើយមានស្វាមីហើយប្រាថ្នាតែសូមឲ្យខ្ញុំព្រះអង្គកើតជាតិណាស្លាប់ពីបច្ចុប្បន្នទៅអនាគតជាតិសោយសម្បត្តិទិព្វនៅក្នុងឋានទេវលោកពីព្រោះលើសោព្រះពុទ្ធត
รงตราประกาศสำแดงธาสมบัติเทวโลกนี่วิคโปจียงสมบัติมนุษย์จังจังเอารุ่ยพอดปีสมบัติมนุษย์เต่าสาวสมบัติทับนกน้องสถานเทวโลกเต๋อเปรียสมาสามปศปรองตรงตราประกาศสำแดงธายะธาตอนเดนโกปาลาวเกียวโวปายเจนตะโกจารังเอวังจิริจมาจุจายงปายเจนเตปาเนนังเหยียดยมทลอบลือประซองลูกโซดกรุบวัดทอนังนะเหยียดยมทลอบลือกรุบคณีมันจะไงเหยียดยมทลอบลืออ่ะยมทลอบลือโซทอนังประซองกรุบวังกรุบวัดลูกอาซาโซดព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក្រោយពីស្ដាប់ពាក្យរបស់នាងវិសាខាហើយព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ប្រកាសសម្ដែងថាយថាតនដេនគូបាឡោគាវោបាជេនតេគូចរាំងអេវង្គជិរិជមាចុចាយងបាជេនតេបាណេណងមនីលោបាសិកាគង្វាលគោគៀងគោដោយអាញ្ញាគឺដំបងឬរំពាត់យ៉ាងណាមិញជិរិគឺសេចក្តីត្រុតត្រោមក្រំគ្រៀននឹងម៉ាច់ជិរិគឺសេចក្តីស្លាប់ក៏គៀងទៅនៅអាយុជីវៈជីវិតរបស់សត្វទាំងឡាយទំពាស៊ីនៅអាយុជីវិតរបស់សត្វទាំងឡាយរៀងរូវរបស់សត្វទាំងឡាយក៏យ៉ាងដូច្នោះដែរញាតិញោមពិចារណាមើលអ្នកកងវិលគោអ្នកបរទេសសត្វគោដែលអស់រទេសទីធ្វើដំណើរពីទីនេះទៅកាន់ទីគោចរផ្សេងផ្សេងពេលដែលធ្វើដំណើរពីទីគោដៅពីទីនេះទៅកាន់ទីគោដៅទៅកាន់ទីគោចរឧទាហរណ៍ថាដី100កន្លងធ្វើដំណើរបានចាប់ផ្ដើមធ្វើដំណើរឈានជើងចេញពីទីកន្លែងពេលដែលចេញពីកន្លែងដើមដើម្បីឆ្ពោះទៅកាន់ទីគោលដៅពេលដែលឈានជើងចេញហើយធ្វើដំណើរចេញទៅហើយអត់អាចត្រឡប់មកក្រោយវិញបានទេទោះបីជាឿយហត់ហេវអស់កម្លាំងយ៉ាងណាក៏អត់អាចត្រឡប់ថយក្រោយវិញបានដែរម្ចាស់នឹងចេះតែវាយទៅឈានជើងមួយជំហានម្ដងមួយជំហានម្ដងមួយជំហានម្ដងរហូតគៀកនឹងដល់ទីគោចរយ៉ាងណាយូបំផុតយូទៅនឹងដល់ទីគោចរជាក់ជាប្រកបនឹងដល់ទីគោចរជាក់ជាប្រកបណាញាតិញោមអញ្ចឹងទេគឺមកប្រៀបធៀបនឹងជីវិតរបស់យើងគ្រប់គ្នាវិញពេលដែលយើងបានកើតមកហើយប្រៀបហាក់បីដូចជាគោដែលធ្វើដំណើរនឹងអញ្ចឹងញាតិញោមបើកើតមកហើយអត់អាចត្រឡប់ថយក្រោយវិញបានទេទោះបីជាមិនចង់ឬចង់យ៉ាងណាក៏មិនអាចត្រឡប់ថយក្រោយវិញបានដែរគឺដាច់ខាតត្រូវតែទៅមុខហើយញាតិញោមនៅតែទៅមុខគង់តែនឹងដល់គ្រាន់តែយូរនឹងឆាប់វែងនឹងខ្លីមុននឹងក្រោយតែប៉ុណ្ណោះគឺមុននឹងក្រោយយូរនឹងឆាប់នឹងត្រូវដល់ទីគោលដៅគឺសេចក្តីស្លាប់នឹងគ្រប់គ្នាដូចគ្នាទាំងអស់ញាតិញោមក៏ទៅស្លាប់គេក៏ទៅស្លាប់យើងក៏ទៅស្លាប់ផ្ទះយើងក៏ស្លាប់ផ្ទះគេក៏ស្លាប់ភូមិយើងក៏ស្លាប់ភូមិគេក៏ស្លាប់ឃុំយើងក៏ស្លាប់ឃុំគេក៏ទៅមានស្លាប់ស្រុកយើងក៏មានស្លាប់ស្រុកគេក៏មានស្លាប់ប្រទេសយើងក៏ទៅមានស្លាប់ប្រទេសគេក៏ទៅមានស្លាប់អាត្មាក៏ស្លាប់ញោមក៏ស្លាប់ស្លាប់ដូចគ្នាទាំងអស់យូរនឹងឆាប់នឹងដល់ទីគោលដៅនឹងដូចគ្នាអញ្ចឹងដូចជាឧបាសកទូចប៊ុនជាប្រធានឥឡូវនេះលោកតាទូចប៊ុនគាត់មានប្រជញ្ញៈរហូតដល់ទៅ94ឆ្នាំចិត្តតែ100ឆ្នាំញាតិញោមប៉ុន្តែទោះប្រជញ្ញៈរបស់គាត់រស់បានប្រមាណក៏ក្នុងតែនឹងដល់ទីគោលដៅដូចថ្ងៃនឹងអញ្ចឹងញាតិញោមមកតែនឹងស្លាប់អញ្ចឹងញាតិញោមក៏ដូចគ្នាអញ្ចឹងគ្រាន់តែយូរនឹងឆាប់ចង់ក្រោយនឹងដល់ទីគោលដៅដូចជាគោដែលធ្វើដំណើរទោះចង់ទៅមុខឬក៏មិនចង់ទៅមុខដាច់ខាតគឺត្រូវតែទៅដល់ទីគោលដៅនឹងឯងក្រាន់តែយូរនឹងឆាប់មុននឹងក្រោយវែងនឹងខ្លីតែប៉ុណ្ណោះតើនេះញាតិញោមប្រៀបធៀបអញ្ចឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គប្រៀបធៀបមួយទៀតឲ្យយើងគ្រប់គ្នាយល់ហើយភ្ញាក់រលឹកពិចារណាបើយើងខ្លាចសេចក្តីស្លាប់តាល់តែយើងកុំប្រាថ្នាកើតបើប្រខ្លាចនឹងការព្រាត់ប្រាសបែកបាក់តាល់តែយើងកុំប្រាថ្នាការជួបជុំបើយើងខ្លាចស្លាប់យើងប្រាថ្នាកើតនៅតែស្លាប់បើយើងប្រខ្លាចនឹងការព្រាត់ប្រាសហើយយើងប្រាថ្នាការជួបជុំគឺនៅតែមានការព្រាត់ប្រាសព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គលើកឧទាហរណ៍មួយទៀតថាយើងធ្វើដំណើរទៅដល់កណ្ដាលព្រៃធ្វើដំណើរទៅដល់ពាក់កណ្ដាលព្រៃយើងវង្វេងផ្លូវមិនដឹងដើរទៅណាទេកណ្ដាលយប់នឹងវង្វេងផ្លូវទៅណាក៏មិនដឹងទៅណាចេះតែដើរចុះដើរឡើងធ្លាក់ចូលដងជ្រៅមួយហើយធ្លាក់ចូលក្នុងដងជ្រៅនឹងដោយបានឧទាហរណ៍ថាធ្លាក់ចូលក្នុងដងជ្រៅនឹងហើយយើងបានខ្សែមួយធំសម្រាប់ខ្សែពួរឬក៏ខ្សែវល់មួយសម្រាប់តោងជាប់អត់ធ្លាក់ទៅដល់ក្រោមទេហើយយើងចង់សវ៉ាដើម្បីឈោងឡើងមកដល់មាត់អណ្ដូងវិញបើចុះទៅក្រោមក្ពើនៅចាំយើងនៅក្រោមហើយបើយើងឡើងមកលើខ្លានៅចាំយើងនៅលើក៏ហឹមចាំយើងនៅលើណាហើយសួរញាតិញោមបន្តិច
បើសិនជារឿងនេះធ្លាក់មកដល់ខ្លួនយើងគ្រប់គ្នាតើយើងត្រូវធ្លាក់ទៅចោះទៅក្រោមឬក៏នៅលើឬក៏តោងខ្សែនឹងរហូតញាតិញោមស្ដាប់ស្មាតនណាញាតិញោមញោមចឹងហើយបាទអាត្មាមិនចង់សំដែងធម៌ជ្រៅហ្នឹងណាចង់តែសំដែងធម៌សបាយសបាយហ្នឹងប៉ុន្តែប៉ុនយើងថ្ងៃនេះវាមិនត្រូវរឿងសបាយបានតែគុណភក្តីយល់តាមហេតុផលតាមពេលវេលាពេលណាដែលយើងត្រូវសំដែងធម៌អីហើយដល់សំដែងធម៌រៀងពិបាកស្ដាប់បន្តិចញាតិញោមមើលទៅដូចរៀងល្ងួយងើបអោនងើបអោនណានិយាយមើលផ្ចង់ចិត្តតិចមើលញាតិញោមផ្ចង់ចិត្តតិចមើលផ្ចង់អារម្មណ៍ស្ដាប់នឹងពធញាតិញោមយើងអាត្មាទេថ្ងៃនេះទេទាញស្មារតីញាតិញោមឲ្យភ្ញាក់រលឹកគ្រប់គ្នាថាអាការព្រាត់ប្រាសថ្ងៃនេះវាជាសភាវៈពិតសភាវៈពិតនឹងមានគ្រប់គ្នាទាំងអស់អត់មានកើតតែលោកតាញោមប្រុសមហាបាសកទូចប៉ុនថ្ងៃនោះទេវាកើតមានគ្រប់គ្នាប៉ាន់ធ្វើយ៉ាងម៉េចយើងរកឫសគល់ដើម្បីលែងឲ្យមាននៅការព្រាត់ប្រាសដូចថ្ងៃនឹងទៀតស្វែងរកឫសគល់វាឲ្យឃើញនោះណាញាតិញោមស្វែងរកដើមហេតុហើយយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចបដិបត្តិយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យរួចនៅការបែកបាក់ព្រាត់ប្រាសនារីដូចថ្ងៃនឹងតទៅទៀតអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ដូចជាយើងធ្វើដំណើរទៅដល់កដាលព្រៃយើងវង្វេងផ្លូវហើយយើងធ្លាក់ចូលក្នុងដងហ្នឹងមានខ្សែវល់មួយសម្រាប់យើងតោងមានផ្លែឈើមានអីនៅហ្នឹងសម្រាប់បេះហូបឧទាហរណ៍ណាហើយបើយើងអត់តោងវល់ហ្នឹងទេយើងធ្លាក់ទៅក្រោមក្ពើនៅចាំយើងនៅក្រោមបើយើងសវ៉ាតោងវល់ហ្នឹងឡើងមកលើដងខ្លានៅកហឹមចាំយើងនៅលើដងហើយសួរញាតញោមបន្តិចថាបើសិនជារឿងហ្នឹងវាធ្លាក់មកដល់យើងតើយើងត្រូវចុះទៅក្រោមឬឡើងទៅលើឬក៏តោងវល់ហ្នឹងរហូតញាតញោមឡើងលើហ៎និយាយឡើងលើឡើងលើខ្លាស៊ីណាប៉ុន្តែត្រង់ចំណុចនេះនៅកដាលក៏មិនកើតចុះទៅក្រោមក៏មិនកើតឡើងលើក៏មិនកើតប៉ិនចាំស្ដាប់សិនណាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គប្រៀបធៀបថាមនាលអ្នកទាំងឡាយហើយបើយើងតោងវ័ននៅនឹងរហូតមានផ្លែឈើហូបមែនមានរបស់ហូបផ្លែឈើជាប់នឹងវ័នហ្នឹងមែនប៉ុន្តែមានកណ្ដុល2កណ្ដុលខ្មៅ1សរ1កកេរវ័នហ្នឹងមួយថ្ងៃបន្តិចមួយថ្ងៃបន្តិចថ្ងៃនេះកកោខ្មៅកដោខ្មៅមកកកេរវ័នហ្នឹងស្អែកឡើងកដោសមកកកេរវ័នហ្នឹងទៀតហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធប្រៀបធៀបថាអ្នកដែលតោងវ័នហ្នឹងគឺបានដល់យើងគ្រប់គ្នាយើងគ្រប់គ្នាមិនមែនតែអ្នកនងទេព្រះអង្គលើកឧទាហរណ៍រីឯវ័ននេះប្រៀបហាក់បីដូចជាអាយុជីវិតរបស់យើងវ័នដែលតោងហ្នឹងណាញាតិញោមវ័នដែលយើងតោងហ្នឹងប្រៀបហាក់បីដូចជាអាយុជីវិតរបស់យើងប្រៀបហាក់បីដូចជាអាយុជីវិតរបស់យើងអញ្ចឹងរីឯកណ្ដោដែលមកកកេរវ័ននោះប្រៀបហាក់បីដូចជាថ្ងៃនិងយប់ថ្ងៃនឹងយប់ណាញាតិញោមកដោសនឹងកដោខ្មៅនឹងប្រៀបហាក់បីដូចជាថ្ងៃនឹងយប់ចឹងថ្ងៃបើកមកប្រៀបហាក់បីដូចជាកដោសយប់ងងឹតទៅវិញប្រៀបហាក់បីដូចជាកដោខ្មៅរីឯខ្លានៅខាងលើប្រៀបហាក់បីដូចជាជាតិដែលនាំឲ្យយើងមានជាតិកំណើតរីឯក្ពើនៅខាងក្រោមប្រៀបហាក់បីដូចជាមច្ចរាជគឺសេចក្តីស្លាប់ចាំកបាក់យើងជានិចញាតិញោមចាំគៀមយើងជានិចចាំយោយើងជានិចរាល់ថ្ងៃញាតិញោមអញ្ចឹងណាញាតិញោមគេចាំមើលយាយមកលួងលោងយាយតថ្លៃជាមួយយាយរាល់ថ្ងៃហ្នឹងញាតិញោមក៏គេតថ្លៃដែរតិចតិចគេលោបឡើងមកសួរម៉េចហើយយាយខ្ញុំទៅជឺក្បាលជង្គង់ហេមិនទាន់ទៅហេម៉ាច់រីកអោគេសួរយាយមួយទៀតហ៎ម៉េចហើយយាយខ្ញុំទៅជឺក្បាលហេសួរយាយមួយទៀតម៉េចហើយយាយខ្ញុំពងកាពះពោះវៀនហ្នឹងអាលួយច្រើនណាប៉ុន្តែវាមិនទាន់ទៅណាទេមនុស្សខ្លះញាតិញោមបើកម្មហ្នឹងវាអត់ទាន់ផ្ដាច់អត់ទាន់ទៅទេនៅឈឺតោកយ៉ាលំបាកវេទនាកូនចៅអញ្ចឹងហើយអ្នកខ្លះគេអត់ចាំបិចប្របាអញ្ចឹងទេបើថាដល់ថ្ងៃគេទៅគឺគេទៅធូរអញ្ចឹងញាតិញោមនេះដោយសារតែកម្មវាអត់ទាន់ផ្ដាច់អត់ទាន់ស្លាប់ទេមនុស្សយើងណាញាតិញោមអញ្ចឹងអាត្មាប្រៀបធៀបមិននេះបើសិនជាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទអត់ចង់មានការបែកបាក់ព្រាត់ប្រាសនារីគួរគប់បីញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទកុំប្រាថ្នាកើតបើញាតិញោមប្រាថ្នាកើតនៅតែមានសេចក្តីຕົកនៅនាវេលាឱកាសថ្ងៃនេះបើញាតិញោមប្រាថ្នាការជួបជុំនៅតែមានការព្រាត់ប្រាសបើញាតិញោមប្រាថ្នាកូននៅតែមានຕົកញាតិញោមប្រាថ្នាចង់បានស្វាមីនៅតែមានຕົកញាតិញោមប្រាថ្នាចង់បានទៅកើតនៅសម្បត្តិទេវលោកទេព្រះតាក៏មានសេចក្តីຕົកដូចថ្ងៃហ្នឹងចឹងញាតិញោមនៅតែស្លាប់ដូចថ្ងៃហ្នឹងចឹងមច្ចរាជនឹងនៅតែឡើងទៅដល់គ្រាន់តែថាអាយុកាលរបស់គេនឹងវាបានវែងជាងយើងចម្រើនជាងយើងណាញាតិញោមប៉ុន្តែស្លាប់ដូចយើងជាបឋមជនចឹងដែរនៅតែស្លាប់ចឹងគ្មានបុគ្គលណាមួយកិច្ចផុតរត់ឲ្យរួចពីសេចក្តីស្លាប់នេះទៅបានទេនៅតែស្លាប់ចឹងគ្រាន់តែយូរនឹងឆាប់វែងនឹងខ្លីមុននឹងក្រោយតែប៉ុណ្ណោះចឹងថ្ងៃនេះដូចគ្នាចឹងដែរណាញាតិញោមយើងលះបង់ពេលវេលាដ៏មានតម្លៃកាត់ចិត្តខំមាត់សង្កត់ចិត្តគិតថានេះជាសភាវៈពិត